Kakomu sakul pail lalulam alo afkai cek dah Hai brother, di rugby, kaya la ulale rugby club. Manu kalian sang. Hai. Halo.
Laki ng pawan.
mal wharoalo, whai tātou tutu la ia se whainenga luenga, tanga luenga leo leo, wale tanga pa, o, mal wharoalo lawa. Lava le whamano se nei tae au whaia le leo masui o le komiti whaafoe whatalo whaatu le paia ma le mamalo le tātou o whia sule sunga le taitai o le tātou sauninga sunga le semi kuewa whaatu hawhi ma le whatua a whio le tamaitai pa le mia whionga le sa whapito le whionga ia whia me na o mi mta awha a whio tapa au o le tātou nu Fio foi le suma toina pensione suma foi pensione tato maftanga nei tai au ia tai nani foi a fio mai minister e o fa penao no tato fantasi ma lo lava le soifu moa soifu lau le lei ia ele alofa ma le anga le o le atua nei tai au ia manatu le tato fai me fa solo tu sai mo tato pokalame ia o te malawatu ma le fa walo lau sunga le taitai o le tātou sauninga ia awa le tātou tatalo a matalia le tātou pokalame nei aso ma le wharoa lava. Lea tātou tāpua I le tua. Lea sol nei wa whaia le li. Tātou te holi ma fia iai. Nonga ngā ngai e whamnu atu I le li. O mea ma whoi o te tonu I atea. Ia whamanu I lau swafu pia. Nonga ngā ngai e whamnu atu I le li. Aua whoi nei ngalo se mea tasi. Tuana mea lofu. Tātou talo mo le ngara pa ia, tātou wifo mo talo I le tu. Le atua tolu tasi pa ia e, le atua le tama, le atua le alo, le atua le ngara sa. Tio mai e ale le mana rua ngara pa ia, sei mafutaina ma papa tiso I o matu tangati tāpua. E tai nano sa maua potu I nei te au. Mātou whaia I pēle nei sauninga I le awa ma le mi ngawa I te tauai. Ia whaatele ina pēle vi inga o lau suafu I mana. Ono Yesu Keriso o mātou ole ma te talo atua I nei. Amene. Ole whaitawino tus paia. Ia whaongai na pēle tus whaitau le nei aso. Le nei tae au tus ai ma le whaasalonga le. Foi tawaso le tatu I kalesia e whakasa. Rangilia aluka I lo tatu pas fuma le lua. Te whai tawina le wheu pas fumono, ngata mele los putas.
wa fio pa ia ala tatoli fetala ya tu o ia te la to I fa ta oto na fuata le mai le fanua le tasi tangata mau na mana tunatu I folea o ia wa fa pea sa se leo te faia wa nei sa me fa kutuia o lo fa ia le foi o ia le nei le meo te faia o te saena o falseto e faia ia te le o te fa kutu ia o mo mea le le malawa lo fa pe foi le fa kutu o ia te ia e le mau o ile li fa mo ni le tua e te wina mtatu fa no longo ni siona fiong e ia tu mau ia te ia na vinga nei o lava li fa vau lava amen le launga le swafa mamalo le tolu tama le alo mo le nganga sa amen mawal matua ma le tusi sa fa te wina ngli aluka lum tau pas fulua te whanga ina whai pui los futasi whai lea maata matua le nei tae whaafofonga o te toi whai tawin ulofa pe foi le whaaputu oi a te ia ai le mau oa I le atua manatu au tua le nei tae ao ma le nei aso e tu sai ma le whaasolonga le tusi whai tawaso le tātou I kalesia e whakasa e whapea mau o loa ma te mau a inga I le atua mau o loa ma te mau a inga I le atua being rich towards God o le mau ma sani e toi ina ma olo ma atutua lo tātua tunu o le telo tau sanga ma le matua o soifua se tangata o le telefo I leo mea na te iloa ma si le fia o le telefo tau sanga ngā lua ea I so se tangata I so se matata tono le malo o nu a inga mai kalesia o le oa fo I leo lana tō whasa ili tei nane o lona tamau a inga I tō mai māga wā SS ua ngā lua ea Aole ngā fia le ma le loto whafta ia I le atua le nei tai au I le whamna tuina se lautau sanga o le Centennial maftanga ta alo o le kalapu ka pia le tātou nei Moata'a talu I le whawai mai se lautau sanga o le whaai longa o I loa ai le te leo lau si la fia ma tele me o tātou I loa I le tāleni e peo na iai o le whaai longa o matua lau tō wha ma lau si la fia I le ola finau ma le ola sa ili malo o le se lautau sanga po le centuri I leo se me I titi lea a ota ka aia ua senaturi lau tau tua malo ma lau wha ea I le tunu ua senaturi se lautau sanga lau wha ea I le tua mana whea ua e mau o ama ta mau a inga I oto mai wha pitoa e ala le nei wha ngatama I le ngatailo na loto I whale a le vai whafo atu se lautau sanga o tātou au lia mai e a te whaia leo lo tātou whaatua tua I le li ua matua mausa li o maua wale tau whaat e mua sa ili le tua e au manuia whaatangisia sa saa mai tā leli ma ngā waa ati tono le lu mese o tātou atinu le tātou mau oa ma te maa a inga ono le tua o wale tātou teri tonunga le vai le tua sam ia I lava o lea tala mapu mai tia saa o tātou tua ua fuli mai tua ma whaatou wha mai nisi o tama whanau ue sa asa maya le masu o le tai au ue sa tele lo latou sao tau ati na e nei maftanga se yo mai lava le nei tai au leo tau lo ai leo whai lo tai au
Late yo a pesel foi salamo ta vita. Foi maya ya. Lo nga ngai fam nu atu le. O memo fo yo tonu ya cha. Yo fam nu lo na swafa pai. Lo nga ngai le fam nu atu le li. Au fo. Nei ngalo se me tasi. Wana me alof. Ala lo tu fa taiful tatu kalapu ma tanga le neta ya. Wa tatu le peyo le tau le ma o le sa feta lai ai Yesu I fa tato. I mai le tala wo ia fa putu na me tele. Ua manatu fa pito wa na o ia lava. E o manuia. Manuia na lona ainga malana fa na. E o ayo na to mai manga va. E mata u e fa so atu. Me fa I lo atu. Ya manuia isi uso atamata. Ole unga o le tau le. Ma toi fa o ma vese le tua. Mea uma sa iate. Ale lotu fa tai le tatu lu mo le mafutanga tala. Ue fa so. Ue sa fa oti le utu fa mea yala fa Yesu. Lo fa mo lo wanga le nei. Ue fa so atu wo fa va lo filima I ta leni mo tomai. Ue le fa pito lava manuia tas. Leo manuia. Mbawa lu manai manuia na to tele na tunu. Le ngata I tamata alo. Kalapu SS o le tatu o tunu. Iau to mai fa so atu. Ue sa utu vai atu lu lo fa lua malau ele. Ele ngata li fa ngatama. Sa te pena lo la to wola. Fina ma sa ili malo. E fa mo mua, fa lango pe le tu. E manuia. Awa lava ne ya titato. Awa lava ne ya titato. Ia fo ya tu bea. Levi inga le tamai de lang. Manu teleina e se lautu sam. Manu teleina le fa mo le taya. Wa mai pe ke risolo tato wola. Wa mativa oia. O sa sa ato mai lo na soifua mo le ola. Si o tato mau o lo ai le wha o la tanga. Ma ngalo a tato o sala. Tato o safa ngā ai. I lona ma lo e wha o wha. Manuia o no Yesu. Amen. Si o tato o stalo. Tato wifo o stalo I le tu. O ngā tauta mai o li langi, pa ia ma malu lau suafa, o le atua malo o atunu o lanu mangangana, o le atua whaiva venga ma ua alofa ina I mātou le alofa sili o na ato toa. Vi ia whaiaa mātou loto ma nganga tāpua I le neita o fōu wau le mai. Wa ala whai mai fōu ilo atunu o sā moi whaangunga le lei mai lau fio. Vi ia lo alofa ma lau wha maoni, no tau manuia le nei wha moe tā ua, wha mana tuina o se lau tau sanga le nei ma tanga tālu. Tā leni maanga waa, talu o na whawai mai. Sa mātou tunatu o lunga e ale te talo ma na pongi e leo no. A leo mātou mori mau le nei tai aulo wanga le nei. Whaaftai lo wheta nei mai, o mai ale, leo tu sipa ia. Suru lava leo mātou vai ma le mana manama o mātou wanga. Tailo nangpa iolo mātou soson sili. Lo nganga le manalilo le tumu musu. Maftaina I mātou le aso mo le aso. Sili pēla mātou whaaftai le nei tai au. Whaola tanga na e saudia e ana le maliu mana tōtu manu malo mai o Karisto. Lo mātou whaola. Wa lave ina yo mātou nganga. Mo lo malo e whavavau. Ia sanga tu maua tu pēi nā wa fio le whaaftai ma le whaamanua e leo no. Alo whangia la wa fio le whaamua mo le nei tai au ma le nei asu. Whaamalu mai o au le nei. Mata la wa fio. Whahai ufo e la wa fio. I sanga whaatere na pēlo vi inga e manui ai mea uma mātou te whaia. Mātou te talo si a pēne nei maafutanga I lo na au te tele. Amanuia ina mātou mātua pensione mālo lo sunga I toina, sunga I whiangaina.
Ma tu stalo ia familianga ia fionga li sao ma tu pao si o mato no. No fongia la ona fai pule ma le no fa komiti tiuti ma fai. Fa manuia ne mato uso ma ainga ma langa mai atu no e mamau. Tau sia lo lato so i fua ma le ola yo aole nei. Ma tu stalo fo e tau sia fa manuia. Sa mo o poto e tainano li telo kalapu ka pio ma tu fei lo e nei taia. Tal sia le tapu ainga sa mo na o fai nga renga pa ia. So se fa fai tau langa. Tainane o neo ma tu mutu tau si moto malau. Ia i belo wanga le nei. Pa manuia i tai o le malo. Le au ma malo le malo. Le pale mia ma le pale mene. Ua la tau tiuti ma au whanga solo i le nei vai tau. A ma whanawhana pēlu a ngāla i ewa maua i whanononga. O i lama ufia maua le fiso san. Pa i atu i ai ua au la via. A mangalo i mātou lau whanau le ali ie. Wha mangalo le nei maafitanga. Wha mangalo lo watunu. O mātou se maanga sala lofa. Wha mamaina le tautu tau o kirisu. Na wha maringi ina i lungo le sa tau. Te whanau fōwina ilo mātou ola e ana li salamou wha maon. O ia a mātou te talo. Ta se ima le telo te talo nilo le tangata la waia. Whaia pe i ailo finungalo. Ai au lava o mātou lotu. Aal manuia ma le file mua la o fiolo mātou tua sisilesi. Le alofa sisilesi o Yesu Kiriso lo mātou li ma le whaola. Le maafutanga fai pēr ma oia ngāra pa ia. Ia tu maungai pēr o mātou lunga. Ma lunga o na whanau whaatua uma de laurangi. A matatu nese yo le whaavavau lava. Amen. Ia o le mai tau atu foi ia o le sila fia tato fia e mese tato alauria ia o lo tato fatasi manise o kalapu pa pena o ta pena mo ta longa taito pitu le aso falele ma le aso nai ia ai mese ia sia tato au le longo noa laenga le mai le TEF Association ia la fa pena ona au wai foi ta longa e le fai uma nei vai aso pa malo faftai ia tau le avatele ma le whaaloalo te wala watu ai lau fionga le tamaitai pale mia fionga le sa whapito lau fionga fia me na omi mtaafa ia o lau saunuanga aftai Lau sunga il taitai o Saminga, lau sunga Reverend Sidney Cueva, Fatoafe, Minister Kabineta, le paia mawalunga o le whiwanga, i ona tūranga wharupe Moata'a, ia sui mamalu uma o le kalapula kapia Moata'a, ua tātou mafuta, a inga o mai masani. Te tono o fonga le langi le tauranga sitia, le sa fitai tunga ia i le sunga i le whawhiangainga,
o le whakasa e Moata'a. Whaafitai na usunga, i le whawhiangainga mo le mana wanga pa ia o le nei tai au. Ia lofongia e le atua, pēr lau mādosi le tino, sili le mawhauwhau ma le nganga. Ia awa le tāla ina o lona whingalo, ia whamanue mai le atua. O le a tautu pe ia whatupe o taulafonga, pa ia masautanga tau Samoa, awa o le ao mamala. Ai o te whaturou i pa ia whale tala lelei, o pa ia whale malo, pa ia whale tunu. Ia awa lava ainga mo la tautama o tamafoi ma ainga. Le mamalu o le uso ngātu mua mpule i tu au ma la taua, ainga li tai ma le waa au whamti. Ia ele whangaro ina foi le pa ia mawalunga i o tātou uso i le motu sisae, i le awhiwi o sua ma le vai whanua fo mai tūlangi, sa ole masale au mua ma nilai nau niu msae lua. Ia to o le whare ula, ia mabupu i le manuatele. O pa ia tau toto ia, o le ipo ia i le matangi ala lua i le nei tai au. Ai whapito au ngafa se whamatalanga i le aunga o le nei aso, i le pa ia mawalunga o le awhioanga o Moata'a malana kalapu la kapi. E pe ona ia i le whamoemoe o le nei tai au, ma le nei vai aso. O le pa ia lava lea i le awhio le whionga i le matua i atu whai ono asi le pātu. I la ua na tai ainga e tolu, ma le mamalo i le nofo i tu ainga i afuata. O pa ia mamalu nungu atu ia whatini o tausala. Awa o pa ia ua taoto au seala o. E le toe mamanuina, e toe tau whafuruina. O le whamoemoe o le nei aso. O le te tala alua ia lea o le vai aso whapitoa mo le whamanatuina o le atoanga o le sirau tausanga. O le kalapula kapia le whioanga o Moata'a. Tātou te whaftai ai le lofo o le atua, o na o lana taitainga i mamalu o le lakapi. Ai mai se i lātou na mua i malai. I le whatuina o le kalapu lakapi le tausanga e awhi se rau luas fuwha. Le ana tātou patipatia fua vaai o lona anga le rei. E ala i lana taitainga mai nei tausanga e tele. A o lo tuma pea. Ana mea lofa i le mamalu o le whioanga. Masui o le kalapura kapi. E pe ona tā ua o le tasi le nei o kalapura kapi na mua i whawaina le tausanga e awhi se rau roa wha. Le ana atoa aroa ia i le tausanga na te nei lona se rau tausanga. O se matatia e le au maua le nei. Ua au sia le kalapura kapi. Pe ato manatu i le savalinga umi le tau asa mai. Ai maise o tamā o le whioanga. Sa tau la mua i le whatinoina o le tāronga o le lakapi ia mai tau. E le tau whailoina le tele o le sao tau o le kalapu lakapi a Moata'a i la tina ina o le tāronga lakapi sa moa. E le ngata i alo mwhanau o le whioanga o Moata'a. Ai sa te tala whaitutoa i so se tamatala vau. Mai isi e whioanga manu tua oi. E iei le tāleni o le tālonga lakapi. E tō tene sui o le kalapu lakapi le nei sa avea ma ave fua sa moa i le lalolangi. E ala i le whaangatama o le lakapi. E le tau mate o loo au mai nisi o sui tuai o le nei kalapu. Sa avea ma sui o le manu sa moa i tausanga i tele o tuanai. E le ngata i le taitoa sifuru lima. Ai whapea foi i le lakapi taitoa fitu. O te tau manatua nisi o matatia le kalapu lakapi le nei a Moata'a. E au fia ai le filifilia o le to'atele o sui o le kalapu i le au taitoa fitu sa whai ma sui o sa moa i le tamadisanga o le lakapi taitoa fitu sa whai i Hong Kong. I le tausanga e awhi se lau i le tō. O le vai taimidea, e le ia ini tamadisanga e te o le IRB 7s.
taimi. Ona o le tele o le tupe o le au e maro i le ipu au tu. O le taimi mua le ana sora mai ai Samoa. Ma le manu maro i le tamilusanga le nei i Hong Kong. Ai o le tele o tamana filifili ai lea au. O sui mai le kalapu le nei o Moata'a. O le whaia ongo o le au te tofitu lava lea. O se tasi o sui longo la kapi. Na maua ai fo'i lana taalo i le au whaavau māloa Samoa. Le wingi tautaua. Le sunga ia taufusi sa lesa. Ai o le pule o le au. O le tina o marina. Ia a saola o mai tau. Na o le paulava lea o se kalapu na ilonga lo na tula i mai le whatinoina o le tāronga i lalo o le taitainga a se tamaita. O se tasi o matatia e ilonga le kalapu na kupira nei. O le vai taimi fo i lea sa mawalunga i le tūlanga o le tāmiosanga taito fito o kalapu tālo o marisi. Lea foi. Na maua ai ai le tūlanga o le aula kapi a Moata'a. I le avea masiampini i le tele o tausanga. I le tāmirosanga taito fitu a le kalapu ta'alo a marisi Samoa. O te manatu o se tasi o tamari o se alo e fasino le fioanga. Le fionga i a sa vae Sir Michael Jones. Sa matuai longa fui longa tuai mai. Le ngata i lona sao i le atina e ina o le tālonga i Samoni. Ai o le alapa fo i Samoni mawina lona soifua tawivi. Ma abea ai manumela fitu tautahua o le au malosi a le olo pleki na New Zealand. O le fo i ua whapareina i se whailonga tawaloa i New Zealand. Lea ua wharangi ai oia, Sir Michael Jones. O se tūlanga tofi, e whaingatā ona ausia e so se tangata. E to telefoi nisi o sui o le lakapi, sa matua i longa lo lato tūla i mai. I le whatino ina o le tālonga o le lakapi, peitai, e le mawhai ona ou tau laulawina ona o le to tele o i lato. E te tonu, e iei se taimi a whanga solo le whamana tuina o le se lau tausanga. O le awhafonga i nai swafa o i latou uma. Ai mai se i latou sa mawai, lo latou whatinoina, o le tāronga la kapi, o le kalapu. O se tasi le neo manulauti, ua whata oto ale malo. O le whalelea atiri lea o le atina e o tālonga i Samoa. Ma ua una ia ea wanoa mo tūpulanga e whaia lātou whiriwhiringa mo se lumanai. E au fia ai mo a wanoa i tālonga i sese. O le masina i ulai le tausanga ni tenei na tatala aro i ai le matanga aduenga fōu. Ua tā ua le matanga aduenga o tālonga maranga oa mo fiafianga o tangata, sports and recreation. Lea ua whaapito au ngafa, ana au aunanga, ma fuafuanga aruanu mau. O le atina ina o tālonga. E pēna si le fia o le vaenga o tālonga sa avea o se tasi o tiutino o le matanga aduenga o aunga i tausanga o tuana. Peitai, o le sirisila ala malo. E au o na whamaro sia le tūtau i tāronga. Ma wāranga te tau wai o na whatuina. Se me tānga ruenga whapitoa. O le atina i tāronga i Samoa. O se tasi o vaenga tāua e pei o na umaua. I le whamana tuina o le selau tausanga. O la o tau kalapura kapi. O le awai lea o aula kapi a di i e longo noa. I le tāpilosanga o la kapi taito fitu. O se mitamitanga i le tātou malo. O lo o tau amana ia. Ma
le whātāwaina o i lātou e iei a whianga tū mau o le soifua i lo lātou fwoi whamoimoi. O te whia whaongaina i le nei a manoa e whaiea o masui o le tātou maro e momori atu le whawhataiteri i le paia malmamalo o le awhioanga a Moata'a. Ai maise o sui uma o le kalapula kapi e le ngata ia i lātou o lo tā alupea i le taimi nei. Au i lātou uma sa le mau filifini i le tau amateina mai ma le whawaina o le kalapu i tausanga i tele o tuanana. E le ngata i lea o i lātou sui o le kalapu sa i longa lo lātou sao i le atina e o le kapi sao ma avea foi ma sui filifilia o au whawao malo i le lalonanga. E le whaingofie, le tau mawhai, e whaawau le maupoponga o wharaputonga whapenei e peo kalapu la kapi. Ai maise o le tūlanga uti o tupe maua e lango ai tau mawhaina. Peitai, ua mori mawina i le nei tai au. Lo tau loto nuu, lo tau loto te tele, ua mawhai ai o na tuu whātasia le nei por kalamita ua. E whamanatu ai le nei matatia au sia mata. Ai leo lea au sia e le tau kalapu. Ia lofangia e le atua. Fuafuanga mwhamoemoenga uma mo le whamanatuina o le selau tausanga. Ia mai atu maupero o tau nau. E ati na e le taalonga o le lakapi. E le ngata o along whanau o le whioanga. E whape foi mo le tatou utunu. Ia staimi o le atu wama le fua ma taape le filiarili. Ia rofangia e le atua le mamaru o le whioanga. Ai mai se sui o le karapura kapi ua whapito au mafa ia i le nei whamoemoe tāua. Ia manu te leina le nei aso i le rofo le atua. Ma ia manuia le whamoemoe o le whamanatuina o le sarau tausanga o le atu karapura kapi. We gather here to commemorate history and give thanks to our God Almighty for his guidance and protection. And we acknowledge the pioneers, the coaches, the families, and the community who built something far greater than a team. They built a legacy that shaped character, lifted spirits, and united generations. Moata'a's rugby has produced champions of the sport, as well as champions of service, discipline, and resilience. Their victories have showcased Samoa to the world and brought pride to our people. Let this Centennial celebration remind us that greatness is born from the community, that tradition, when grounded in values and faith, can carry us forward for another 100 years and more. It is brought to my attention that you have considered the inclusion of the Samoa Men's Deaf Sevens Rugby into your seven-a-side rugby tournament as part of the celebration. This reflects your support in recognizing the commitment of Samoa's government in promoting the rights of persons with disabilities. I applaud today's event and express gratitude to the village of Moata'a and all who have encouraged the sport of rugby. May the next century be as bold, as spirited, and as unifying as the last. Yes, soifua mai manuia.
malo whawhitai mo le tanoa matangofie la ufionga i te maita I pāre bia. E koe a meska ko paki ngā whamururu. Tātou te leo sa ngō le sunga I whawhengainga tu sa male lofa o le atua. E lea fōi ua e tā pena whawhawhina o tō anga le launga au tū o le nitai au. Ia o le tātou launga lawa le nae, ave e le tātou sau ia manu wau. Ona o lana teita inga leo o whatasia I fōi le fioanga o Moata'a. E le ngata o Samo ni, ia o atu nui whafu. Lea la ua mātou langona ai. Ua o tutu le tai le nitai au. E le whapela le tala le. E le ngata I whale. Ia, e le toia o ngai le tautau na tolo vaiale o penga. Langa lewa sa ngai. Pa ia mamamalu le nitai au. Lea ua sa unua ai le malu. Ia, tātou ave ia le iute e whaima tātou launga. Ia, ai, au mai leo tātou launga le aso, ai alofa mai le atua e lau fionga I le pāle mia. Ia maua pēa le tō whāma le whāutau tanga loloto a wā lau teita ina o tātou mālore. Nei temi mātou te tatalo pēa. A wā o le tamaita I mua le o whaima o tātou pāle mia. Ia, oi foi le Iron Lady, mātou mai mua atu I lunga o penga ta wha ilangi I lau tūla I mai, whawhitai mo le taita inga. I mana o mia ni taita I maa los, a vai taita I vai whotangata. I langa lea whawhitai o whionga. O whale tua I mamani na mia mani whatuata a whalu. Wha I mai pēr le atua le tō whama le utanga. A watu le mātou whama le uianga tōru kuata I lau whionga. Langa le, ia whio fo iere, le mātou suifa I pule. Manuia te le lua alo atu le tālunga le ala tātou o iai. Ia, mais patupati mo le whionga pāmia ma kaku whaipule. Ia, ona umu whamai ai leo mātou upu, alufa mai ia le tua le tātou numa le whioanga, le whionga le taitai o le sāninga. Ia, e manuia fo le māloi le whionga le pāmia ma lau kāpeneta whapea fo ia nisi o sui o whaipule o lo awhio mai. Ia, ai whapea fo ia le mamalu lasi o le tātou nu. Ai maise ai a tātou wō mai māsani alon whanau o Moata'a mai whafu. I ona tūlanga whaalupe. Ai maise fo ia a tātou wō o e o lo langolongo inda le wha moe wau kou o mai lava I langolango nei wha moe ona lo tō sāu ni atu tō te fia mā roi le ipo le tātou fitu leo le awhai e las whaleile mara so tō nai e whaafitai tele lava. Ia lau whionga le pānemia ia o māmane nā manuia tele ia no fo inga lea o la whaiwina e sauni atu ia mātou whamarianga nā alofa le atua whamaria mai ia e manuia fo ia te pāo le tātou nou e whapea fo le tātou nou a toa o Moata'a ia e whaimana nā o la whawhitai ia al nei teimi malei tū la e a fo i e wala unga tuai malei whaloalo la whionga liro mai awa tau fusi salesa me mawhai ona e whio mai luma se e tau au ina tātou me alofa le te mai tei pāre bia ia e whai mawhai longa e pati ngai le nei aso e tu sai fwoi male ma le wha moe ia e le tesi lea ia me le polo shed lea au ina le whionga liro mai awa te mai tei pāre bia ia, te mai stato patu. Ia, langa te taua si le fia le malo, te mai te pare mia, ia, mal mamalu lo a fia ku mai. Tātou na o mai whafu. Le la whapenge ka ko exercise le la whetaia. A wala o atu whamalu, ia, o na whai mai lea sa tō whau, whaenga lea ma sa tō ususu. A mataia, fa atoa toai leo tātou wāenga umalava. Ai la tātou wāmenta mai legends. E maua aba ngō o whesko si wakau. Ai a whai e lemu whai. Nā na tongi au tō mima. Ia mausu mai. Legends. Sawia. Ai whesko si wakau. Pena kwaku lea kua ia ko. Ia, tō le fua o tō legends wa mi mole, o kou ia te le ama
o tō uma ia lea o legends ia ka loko ai ia lewa na ia lo tō a whio mai luma ia si ko se tō mai ia sa kofu se i whawhiawhia mai ngai kai aura na whenkawa o bela hoi whala ia ai tau ia Danny Ya, ofensiva ya telefona ya eso ya la ngale finkai kuka kukai ya tato wa matamai ni tulangi ni sa Amerika Samoa ya mayas ko fa mas ko su pa man boleh Kai. Iya, tak. Wah. Ayat jatuh malu jenuh mereka Amerika. Ini si mai oi. Ya persen. Nano, oyai. Ya jatuh waktu oi. Si fo New Zealand. Okilani. Ya, Wellington. Oh ini si Mai Wellington. Ya. Wah, lele moa Wellington ya. Wah, ya, atui. Ini si Mai New Zealand ele wa afia. Demi ya, wah, ya tatua ke Australia, Spain. Ya Sydney. Oleh lau mua maros. Ya, malala mempone. Ia tatu au kako wa makama io le tele lopo ai au ia lang lang ina tatu fa mo mo le tai au ia na ko fo mo mai ko ai o to a mais ko fa au mo ko so wa mo le dai alis Kai. Kai. Halo. Kai. Iya, Kai. Halo lang. Ia, au masalo nawa el tatu au longo noa pe afeyo ingis wa pula bangoa ia pe longa me la tu ia na longa ti e fa moli Halo,
ia o in tatou development squads. E nisi o mai o le tatou development squad, ia fai wale ai, ia te iloa lewa a toa tino le tama. E mea wa misi seisi, si mea o tau awa a mesko wha manguia, mesko wha umu. Ia, sa o le lewa ngalo Samoa, ia Samoa e, o mamana a mea sko wha manguia, ia mesko su. Tato mai la ia stato pati tele lava mole ni le tau. Ia le aftai. Ia ole fatto ma ole tato kala le fiome le awe. Ia se mis ia wale bona tautua ole nei tama ki nga lava le falo mo atu le mono le tino go vai vai. Ai le me fai la le lava tau pati mai ia mai stato pati tele mo tanto ma. Ia, lau fionga li, fofonga o le aso, ia o leu mai atu ai, ai wha uma mai o le tātou kolokalame, ai whawhite tele lava, le tātou numa le fioanga, ai misi o tātou uso e o lo lango, lango ina le nei wha moe moe, ia vi le atua i lo tau loto nu, peo na sāng, roa le fionga tamai tai pāle mi, o le leka si lea o Moata'a, le lava e le ngata o le loto nu, ia a o le tau whai ma le tau wibi, ia le ia mo fa na pe no tu tanga ia ni ta ia ia lo família tua il vai aso le la mo mo nei fa o mai no tato fa mo ia mo vai so na vinga ia la ufionga ile presidente ia fonga foi tato aso ia le la mato fam talang man ia te le tato ta ia va ftai ia maro faftai maro sa no e lo fionga le tua ia tai fono foi le tato committee o ta penanga ia faftai foi lo fionga tamai tai per mia sai foi male sanwanga o le tato o mai lo le vaenga muri o tato po parlament le taiao ia so se aso fa nau po se aspia ia le keke ia e fa penao na tato su e pese sauni mai le pese ras fa nau ia tau le abatele o te wala watu i lau sunga le tātou tamaa whaleanganga, lau sunga sebi kuewa, ia o sui lava lea o tātou nu, ia o te wala watu fue i lau fionga tamai tai paramia, ia o le sui lea o tātou malo, ia nei se fo i tātou paanga autu, por tātou major sponsor, ia tātou wha moe, ia nei se o ia fo i o tama o whai musui o tam whanau, ia o whape nauna, a mauma no fo mai atu no mau ia la so ia to tonu o le a vele fa go e la to te pe una ina tato keke ia ai sauni mai tato pese fa mon mole happy birthday to you happy birthday to you happy birthday happy birthday ia mo tātou whamoe moe nei tai au ia hibib
Hibi? Ia, manuia tele nei aso, mafuafuanga, fe au manga luenga toe, pa manuia le tua, lau fionga, ka mai tai parimia, ia, nisi e fionga i minista. Ia, uata mi whainga ia, manuia Moata'a, e tapau, ia, manui le tua, tātou whenua i tai, tātou clubhouse, tātou whakalapu, ia, e whai e tātou ti tai au, ma le whanau lawa, manuia tele nei aso, whaftai,